Okay, maupay nga kulop, mga parag-uma. Dikit nagkuha san ato kuan. Kiriwhon san panhuraw, ano? Ayun, oh. Ito, mga kuan san ato bat-ang. Iton dalugi, medyo tinutukmon. Ito yung mga parag-uma. May ngani mga bantay, pero kay wara. Nakuan ta gihapon, tukmon, mga parag-uma. Ayan, oh. Ito na ito, mga kiriwhon. Siguro mga 1 hektarya la gad, mga parag-uma, ini nga ato makukuan yana nga pagkiriwhon sa panhuraw kung tatagan pabor. Okay, mga parag-uma, tan-awan man niyo an ginkikiwa yana. Okay, makadi na kita. Mapauli. Okay. Aton mga bat-ang diri pa nauupay an pagkiwa, ada man. Mga bat-ang ini nga ato ginkikiwa yana. Di pa natatan-aw lugaring an pilapil kay medyo agbubo na. Panhuraw kit sin mga, depende la san kayaon san dalugi. Ito. Adi na kita, mauli na kit kay tigka alas 5 na. Ito na aton kalawid, adto ngadto, no? Matig-uli na kita. Okay, sa igkasi-ko mga parag-uma. Maupay nga kulop sa iyo. Naghabol la kit san dara san panahon. Kay tungod kay wara pa man kit ngadi irrigation gud, ano, kay di pa napaplastar, di pa nahuhuman an aton irrigation nga ginhuhulat. Wara pa. Di kit, mga parag-uma, mauli kit. Agi kit san inagian san traktor. Siguro makatanom kit mga Agosto na sini kay an dalugi digtoy pa. Habang naghulat-hulat san dalugi, hinay-hinay gihapon san pagkiwa san tanuman. Haluag an papsakay, pero kay waray nagtatrabaho san pag-uma. San sugad sini nga panhuraw. Kay adi na kit san ato may kalawid. Mahuman pa la kit pagkiwa. Parada na kit san traktor. Okay, mga parag-uma, dinhi la kit tubtob. Maupay nga kulop. Paki-like na la.